14. vlogmassi päeva. Täna on siis olukord selline, et ma pean kohe varsti tööle minema, aga ma ei saa minna autoga, sest et garaaži esine on reaalselt paksult lund täis. See on täpselt siuke, seal on see väljasõit on täpselt selline, et see lumi lihtsalt tuiskas sinna vahele. Nii et ma pean minema taksoga, sest et ma ei kujuta ette, kes selle asjaga tegeleb. See on reaalselt, ma isegi, see on nagu nii hull seal, et see, ma ei tea, kuidas sellele asjale lahendust leitakse. Seal lihtsalt tulebki kuskilt otsast hakata kaevama. Seal on sõna otsus mõttes vaja kaevata, seal ei ole nagu see, et ma lihtsalt lähen lükkan natuke lund. Nii, mina siin panin ennast nüüd valmis. Ma igaks juhuks kirjutasin oma kliendile ka, et kas ta on ikkagi tulemas täna kindlasti, sest et mul hiljuti oli siin olukord, kus ma läksin tööle ja läksime rokast läbi, et mingid asjad võtta ja siis oligi kuskil mingi 40 minutit enne meigi algust. Klient siis lihtsalt tühistas mul aja ära, et noh, sõgustes olukordades nagu täna, kus on noh, ma ei saa isegi oma autoga tööle, ma pean maksma takso raha, et minna tööle tulla tagasi, et siis ma lihtsalt väldin seda olukorda, kus keegi viimasel hetkel teatab, et ei saa tulla, et mul selle vastu muidu ei ole midagi, kui inimesed tühistavad oma aegasid noh, aala sama päeva hommik või mis iganes, et ilmselgelt tuleb igasuguseid ootamatusi ette, aga jah, ma igaks juhuks kirjutasin talle, nii et enne kui ma taksot hakkan tellima, et ma olen veendunud, et ta on tulemas. Nii, ma nüüd jõudsingi tööle, et kliendiga saingi räägitud, et ta on ilusti tulemas, et teed on küll väga kehvad, aga ikkagi, noh, autoteed on selles mõttes sõidetavad. Ja noh, meil on ka praegu see põhiprobleem ongi see meie tänav on täiesti siuke, jah, seal saab sõita, aga noh, see on kohutav ja see meie just see väljasõit, see on täiesti igate pidi lahti lükkamata. Et kuna meil on majas üli vähe inimesi ka, siis seal ei ole nagu see, et iga üks tuleb ja lükkab, et ja tegelikult kus juures me just nägime Andaraga, et naabrid tulid lumelabidega küll välja, aga nad said aru, et see ei ole seal see, et seal lumelabidega seal lükkama. See lumi on nagu kohati põhimõtteliselt sama kõrge nagu mina ise. Nii et ja ma ei teagi, kuidas see olukord seal laheneb. Et seal, no, selles mõttes, et reaalsuses kuskilt otsas keegi peaks alustama seda puhastamist ja rookimist, aga üksi seda kindlasti ära ei tee, sest see on nagu tõesti, see on räige töö. Ja igal juhul ma teen nüüd selle ühe töö ära. Mul ongi nüüd nädala algus, see on üksikud tööd ja siis nädala lõpp tuleb mul väga selline busy, nii et eks siis paistab, kuidas kõik kujuneb siin see nädala lõpp ja see vlogimine ja kõik, aga jah, olen saanud alati vlogitud isegi ka nendel päevadel, kus on pigemad tööpäevad, nii et no excuses. Ja aitäh kõigile toetamast. Kõik need kommentaarid on räigelt mind pushinud, et ma arvan, et kui need kommentaare ja toetavad sõnu poleks, siis ma võibolla ei oleks nii kaugele jõudnud, nii et aitäh teile. Töö on tehtud ja nüüd ma olen koju, kuigi tegelikult ma oleks vaja megalt rokasse minna, aga ma ei viitsi nende taksodega sõita. Ma lähengi vaatan, kas seal kodus keegi tegeleb seal lume lükkamisega või äkki ma pean ikkagi ise sellega tegelema. Aga no vaatame, mis siis sellest päevast kujuneb. Praegu lihtsalt kõik seisab selle taga, et ma ei saa kodus garaažist välja. Nii, meile saab kohe lõunasöök. Andero tellis mingisugused asjad. Ta läks just vastu sellele kullerile, sest et meie tänaval reaalselt saab ainult hetkeks peatuda, parkida, mitte kellegi ole mitte kuskile võimalik. Nii et siit saab nagu, jah, läbi saab sõita, aga kuskile sisse keerata on täiesti võimalik tuu. Nii, lõpuks saabus meile lumekoristusmees, nii et oh, so happy! Nii et täna siis meie lumekoristusprobleem on ka vist lahendatud ja ma reaalselt loodan, et see lund ei tule juurde, ma tegelikult ka ei viitsi enam. Nagu nüüd on juba, nüüd on see limiit täis, kus enam nagu paluks mitte juurde sadada. Et ma ei teagi, mis teha, võibolla täna ma ikkagi pean rokatiiruga tegema, sest et ikkagi mingid asjad on vaja käia ära osta seoses jõulukuuga. Ma lähen nüüd jalutama. Ma ei tea, mis mind ees ootab ja kas üldse saab jalutada, aga ma ei saa enne seda teada, kui ma lähen vaatan järgi. Nii et ma lähen vaatan järgi,
kui saab jalutada, siis jalutan ja kui täiesti üldse ei saa, milles ma nagu veits kahtlen, siis ei saa. Aga vähemalt ma olen käinud vaatanud ära olukorra. Uskumatu, aga kõik jalakeja teed on lahti lükatud. Välja arvatud nüüd meie see rabamets, see kahjuks ei ole. Aga vähemalt jalakeijate rajad on lahti, nii et hea seegi. Tonderal on täna parem olla. No võiks tõtta midagi lahti, ei saa seda kõrvast tulema. Et enesetunne tegelikult on juba mitte päev hea, aga lihtsalt mingis asjad. Tule korrekt. Ja ma käisin jalutamas. Ja. Auto jõudis juba kinni jääda. Ullu maja. Meil käis küll see lumemees täna. Aga ega ikkagi endiselt on teed ei ole piisavalt hästi lükatud, nii et Anderas on ikkagi üritab veel lükata. Nii et väga hullna. Me oleme tagasi Da Vinci's. Ander on ka kodust välja saanud. Yes. Ja Noora tahtis jälle oma kakaod. Noora sõib oma lemmikud peedirisotot. Eelmine kord, kui ta võttis oma pitsa, siis ta kahetses, et ta selle pitsa võttis, et ta tegelikult oleks tahtnud risotta võtta. Oli nii, Noora? Jaa. Andara võttis omale kuugi. Šokolad või? Mis kooks on üldsegi? Brownie või? Ei, see on mingisugune kodune šokolaadi kook. Aha. Ja mina lihtsalt nokin, sest ma ei taha väga palju midagi süüa. Ah, ma võtsin omale pokaali veini. Pokaali veini? Just kõik rohkas tagasi tulnud, aga ma lähen kohe uue. Ma lähen lund lükkama, sest et see, mis meil siin vahepeal lükati, siis ega tegelikult on veel palju lükata. No nii. Meie kaks kangelast teevad tööd. Vaatame palju siis seda kasvu on hommikuks, kui siin lund niimoodi peale sajab. Seda ikka lihtsalt müttamne. Ma tahtsin ise teha tegelikult, aga feminist ei lubanud. Ta tahab kõik ise teha. Ei tegelikult. Mul on see tervis ikkagi veel kehva võitu, et muidu tegelikult teeks ka natuke trenni. Nii, lumi on ka lükatud nii palju, kui ma seda suutsin. Hästi palju on seda ära külmund juba lund, mis nagu ainult mingi pekstes lahti tuleb, aga selleks on vaja juba neid spetsiaalseid asju, millega seda teha, nii et ma päris seda lumelabidat lõhkuma ei hakanud. Lund saab endiselt juurde ka, nii et jah, igal juhul ma vähemalt midagi tegin ära. Tommel peaks saama Noora lasteaeda viia. Et jah, igatahes täna ma arvan tuli mingi hea 15 000 sammu. Telefoni peal juba näitas 10 000, aga kui ma lund seal rohkisin, siis mul telefoni kaasas ei olnud. Nii, ma ostsin Home & Use'st paar asja. Ma näitan teile. Nii, üks asin siis selline soolatops, et kuna ma kasutan väga palju seda tavalist meresoola toitudes, siis ma tahaksingi selle kuidagi enasti paigutada, nii et ma nägin seda, mis on siis, ongi sõike soolatoos ja sa nägin armas välja täpselt seda meie köögivärvi ja siis mulle meeldib see puidu nupp siin täiega, nii et sõike mega nonju. Nii et ma kunagi tõenäoliselt plaanin meie köögirga panna ka need tammepuidu käepidemed. Nii et jah, igalul see jäi mulle silma, et siia läheb see sool sisse. Ja siis teine asja oli see, et ma panen siia nõudepesu vahendi ja siis nii hea on panna see nõudepesu see käst siia sisse. Et noh, siin oli see, oli ka kaasas, aga noh, sellega ma nagu otsaselt nõusi päris ei pese, et selle saab lihtsalt mingiks küürimisnuustikuks panna. Aga jah, et see oli mega sõike ilusat tooni peesikas ja täpselt see must matt pump, mis sobib siis meie selle köögisegistiga. Ega see oranj nõudepesu lapp väga nagu ilus ei ole, et võibolla ma pean sellest, ma ei tea, talidisain vist müüs neid selliseid musti nuustikuid ka, kui ma ei eksi, et siis on vähe nagu
ilusam see vaatepilt, aga noh, vähemalt seegi on hea, et ei ole see pudel nii-öelda siin displayks, et on midagi vähe soliidsemat. Et selle ma saan nüüd lihtsalt varuks panna. Need ma tahaks ka millalgi välja vahetada millegi neutraalsema vastu, et need on meil siis eelmises kodus saadik, aga ma ei tea, kuidagi need ei ole mu vibe enam see kuldne ja kõik see, et midagi sellist matimat tahaks ja ka võib olla mingi beige valgega midagi, et igatahes see soolatups on küll mega linnu. Ma tulin just siia valitub oma meiki vaha võtma, just postitasin eilse vlogi ja nüüd ongi see, et meik on olnud päev otsa peal. Ja ma võtan seda maha korralikult. Täna oli mõnusalt siuke aktiivne päev, kuna ma sain jalutada. Ja siis ma sain veel seda lund rookida, nii et kuna ma tegelikult eelma vist voogis ütlesin, et ma plaanin trenni teha, aga ma ei teinud seda nii, et siis ongi hea. Täna oli nagu veid selline topelt liikumine siis ka, et kuna see eelne päev oli tõesti hästi kodune.